था, अपने आप में एक दूसरे से कॉम्प्रोमाइज हो गए। हाँ। कुछ नहीं है अभी। हाँ। फिलहाल सब कुछ ठीक है। To, one second, one second. कुछ नहीं होगा। हाँ। उस दिन का वो क्या क्या? एक दूसरे के मतलब मिसअंडरस्टैंडिंग थी, जो सब हुआ, सब कुछ ठीक है। Kana koyekdin swkango Astabal ni patimung tei, mane omoni connection to, connection no kaisa masa bwrwi Tiprajwk no tam khaikha, chini against o kaisa complain khaikha, je chwng bono harass khaikha, tai kwbangma text rok, mane ekdom 2-4 bosor agini, obo besi ya, mane tam sanai, ei, dol dang mano, amtwi rok agini swngmani 4 bosor age. Tai bini je o koyekdin, mane je twi walaimani, obo mane o chwla rok je bumani, omono khai phunugwi chwngno chini beparo complain kaisa rikha. Hinkhe complain rimani pore ma'am song chwngno bo ri hinkha ang tini exam tongmani, ani internal exam choli tongo, khwna bo exam tongo, ekdom ang bokhorok bo ri hin tongmani, hinkhe ma'am chwngno call khaikha, hinkhe ang sakha, "Ma'am, mane haya khe tudakno," hinkhe ma'am sakha, "Jesa phano khai haidi, hinkhe ulo nini bejal wngnai," hinwi. Hinkhe chwng hailaikha. Haimani pore, bono bo, o bwrwi bo, o bwrwini bagwi bo 3 ghonta chwng naisingkha. Naisingwi o bwrwi 3 ghonta haimani pore bo ekdom mane bo emon babe hapkha mane, tai emon babe sai tongo chini bepare jemon mane, ekdom mane hamya khai chwngno omo khai tongo police ni bwskango. Hinkhe police ma'am bo proof sankha, hinkhe proof bini oro kunu proof kunu se kwrwi. Simi tongo o text rok. Hinkhe text rok bai tabukni dino social media chwng tangwi khaiba, masano masano chwng nuklaio, hinkhe nuklai kok salaio, hinkhe ba amtwi khe chwng 4 bosor agini kok bo oro tisaio. Tei kaisa kok khe koyekdin swkang, mane bo o kok bo tisakha, police no omo khai main complaint rikha je 17 tarikho Nandanagar se chwng bono mane yak soton pho, mane ang bai bo scooty kajak pho, tai bini yak soton pho. Hinkhe 17 tarikni ghotna bo khwna mane miya horo hai se oro hai complaint rio. Hinkhe omoni karon tam ba, karon bo oroni jori tongo, karon o chwla rok je chwngno bunai, borok no twi omo khairi tongo, o bwrwi no twi, karon chwng o case mane tisatu hinwi. Hinkhe chwng kai o case tai tisaliya, chwng, ang onek uansugwi naikha, tabuk le borokno tai ang tai yakarya. Onek jon ano call khai tongo je mane maaf khai siri omo, tabuk le tai ang tai borokno maaf khai manliya. Ar biyoni kok biyon, sorry. Samung. Ang bo tam sanai tabuk. Borok to, bo to false allegation rima kwlaio, khaya twi ta khayo, proof bo rimaya bo. Hwnkhe tabuk bo to chwngno sakha 17 no hai hai khaikha, mane boni bono yak sotonkha, romphrekha hai se hinwi. Ajeno chwng proof bo rimano je chwng bo jaga tongmani. Chini buma no ban swngwi naimano chwng bo jaga tongmani. Tei bo tei kaisa bini main kok tabuk naidi. Bo to ta hai khe kwlang thangkha. Omo to chaya kwlai onek. Tai chwng o Tipra application bo sirika. Chwng khaya dili bono tei tam khainai. Omo time to mutual khairika, ma'am song chwngno kok sariya koi duita party baino. Tobono tabuk je case je choli tongmani abo tabuk choli tongo. Tei chwng justice nango. Joto rok o bukhuk ni yak romya na dino. Chwng kuno chwng romya, bahai khe romna sa. Ar bo bwrwi to chwng tu bo omo khaya. Mane wa age se 4 bosor age ba dui, tabuk na chwngno bo phunukya kho. Ano khai tabuk ano se joto mane tabuk saiman tongo je borok mane ano mane ani mane ang se case riwi nei. Hingke ano mang phasina se sakai tabuk tam sai tong biyon se scooty chaluk tong pho ang khai ukulogo tong pho. Hingke bono 17 tarikho yak soton pho. Hingke 17 tarikho tong jodi 17 tarikho jodi ang boni yak soton khe bo 17 tarikho hai ba 18 tarikho hai bono bo kaisa chini beparo oro ri mang khamu, complain ri mang khamu. Chini gotna wngkha, chwng FIR khaikha 19 tarikh wngna. 19 tarikh o FIR khaimani pore bo 20 tarikh o hai se omo complain rio. Hinkhe omoni mane tamo? Hinkhe bobo jorito, jorito mane tamo o bwrwini twi no kok banglaimani. Hinkhe o bwrwini mung chwng mane mung sana bo muchungya, bo Tiprajwk no mane tokhono mane para bo sana muchungya, kuno bo sana muchungya, bini mung nana muchungya ta. Acha, tamo wansok, a chwla rokno banchi rwna bagwi da bo allegation, tatal allegation riwi norokno tabo o thana o borok case rwphai kana ba am hai. Amtin, amtin, ani moto to ang amtin, amtin bo wng mano, hingke tei kaisa wng mano, mane bo khai lachi khan, mane by mistake chwng bini mung mention khai di khana, hingke omon twi bo amtwi khe lachi phano chwngno amtwi khe khaina nai khana. Chwng tabuk tai omoni mane tai borno tai yakarya. Tabuk ano kisa khe bo ano call khai tongo borok je nwng case ri bo tam khainai, nwng bo ukil ma romnai, chwng bo ukil ma romnai, nini bo rang thangto, ang kunu wngjakya. Jesa phano thangto, tokhono ang tabuk le borno ang yakarya. Karon ang dui tin bar amtwi khai bujak kha, ang tei waisa ani ang thwibo mano, ani kunu omo se kwrwi. Boni kuno guarantee kwrwi. Guarantee kwrwi. Hwnkhe o bukhuk le tangwi camera bwskango, media ni bwskango nukjakna nailiya. Tabuk ang police station hai mani ma'am songbo sai tongo, tangwi media twi hai khe ano se omo sai tongo. Are media no to ang twiya, omo to kaisa omo ekta emon ekta bepar wng tongo, karon ani bo backup nang ble, ani to kebo kwrwi. Baba bo ta hai ekdom tension o bo ekdom wng tongo, rugi wng tongo. Mane norok kubui no phunukna bagwi media rokno phano ma tongo. He, omo no. Karon borok tabuk o bukhuk bai norok hwnkhe tak mili laikha na? Mili laikha, ma'am bo salaikha, norok nukha na. Khnadi o, ang o Tiprajwk bwrwi, mane bwrwi no sana muchungo. Mane tabuk to bo complain rikha, complain bo tisakha. Chwng mutual bo wngkha, chwng tai bini mung bo naya, chwng bono involve bo khaina muchungya. Chwng poila bo bini mung kuno mane bini bono hamya twi phunukmani omo twi chwng involve khaina niya. Mane chwng khai aphuru phunukna naimani je o bwrwini mane masa bwrwini twi kok banglai chwngno bumani. Simi aswkno chwng pogwi phano bini mung nai rikha na, mane bo chajakya wngkha na. Tabuk chwng hamlaikha, tai ang o nono bo, o bwrwino bo ang ekdom mane omo request khainai, tai jemon mane chini beparo bo athar bathar mane kuno jemon amtwi false allegation ta rithu, tai chwng bo bini mane bo bai ekdom kaham khe no hamwi tongnai ta.